ta chetong ahin pon ya, dak si do pi alo hostel. Room ke lelo yo, lasi alam abangke. So guys, alam abangke nijirpi aroom kedam punon. La Samri do la ahut pen di akhang yo ye. Lason ya abangke no. Kardom join ni channel kimi de subscribe lo pen hala bell icon click lo pen like comment pen abi o si ning sap ke abi bang share pilo. Like lo pi check lo pi bang. Neli non abangke han pen nangle alo pamo ha de bang hedi. Nangtum mana paklang thangni dalo jo, sitame non abangke de an la lo. Jo kelam me solo lia jaga di, arni ekdom hedi touring ma hai, mahang air touring ya. Na jo, jirpo banghini jo. Alam abangke. Oh, bhai sahab, alam abangke nisi ba long long ni nangtum ma di. Jo, gari dopik pi di. Lapen timon hedi, timon nang dopik nang enjoy ya play ya play anpin jo. Lasi to ko a video bang lang bom ni a video lang mesen a jaga lang mepik. Lasi cheng me jo a video bang lang nang clear la te pangcheng pon na. Sunday mati di, Sunday arni ma hedi, kejui lo yo, jirpo banghini ta. Mane, lapulo senggur dong hedi, mane piso iso la mati di. Non ako le jui je te, mentu apor si jui lang, lasi jo. Alam laso hem dam pu lasi. Konsom a video bang lang te. So hem dam pu. Te ako yang dopik. Lasi lang no. Non abangke alam ha na bang alam non dam jo. Alam laso hem klang na, so hem. So hem klang na. Oh. Chalo, alam laso hem dam pu de di, mane inut arloso han chetong pu de. Mane jirpi hai, jirpi han de chetong pu de, dak si do pi alo hostel nai to. Nang mepik lasi mo nangtum la di arloso aphan. Join itum chetong pu de di laso arloso aphan nangtum theklongpo si, a video bang check mo di. A video bang le lang kor an te ne jirpi aphan pini chetong nami si. A video lang kor de. Dak te. Abangke alam abangke hande nijirpi hedi, nijirpi hos aroom pen non abangke alam abangke. Jirpi mane jirpo hedi, hande damlo mane. Abang bide mane nasi jui dam ni tang. Mane jui dam di hala security bang nangthan hedi. Amatsi hande bang non bang damlo delo lapen mo next Sunday ho bangsi. Puthot chetong nam rong po alam abangke, lasi non abangke. Pu room dampo netum aroom. Pu ho. Lang mepik yo. Lasi. Koson soma nang lang bom de. Lepo alam abangke di non 1-2 minute te lepo lasi alam abangke pini Sunday. Sitame hedi kejui madap ek, madap hedi ap, madap 6-7 baji pen netum nang bar plot. Non anda room le la alam abangke kejui lo pini Sunday mati di. Netum bang ason ekdom bait pi ali netum ke ekdom ikeng bang ya hedi. Ikeng mansi koryang theklong ke-ong. Lasi ikeng pen loksi juiji pi ya netum abangke lasi to. Lang bom un delong ajaga lang mepik pik yo an ahe jo. Jo koryang ke-ong hapuna nang klang ko de. Non handa pen di koryang nangpaklang en di koryang do ma ave ko handa. Dopik a, kelang si netum nai. Ipueng no lam ko koryang arje ke me ba. Te Karbi Anglong ta an ma lo ho, Karbi Anglong adi. Arong men men nangthan di tapi Karbi Anglong netum itu ta lasi jo. Lang mepik nonke di Karbi Anglong ta nonke. Arleng kethe atum dopik lo mati di, amatsi ekdom non off break ong ya hedi. La chebohong le kan lo, la Karbi Anglong paklar na. Lai lo, don atum. Anda koryang paklang pen non abangke alam abangke room dam pulo si to. Unde room along asap sap sumpu. Nang nang mo de. Finally non abangke room atovar le lo yo. Mane netum kedo ajaga along hedi. Lang mepik ho. Ekdom. Ingsam dop mane ingsam ri ya hedi. Ingsam ri ya do la ahut pen hedi. Akhang yo ye. Lason ya abangke no jaga ta do pon jo. Oh bhai sahab. Jo. Jo lang mepik an. Lasi to. Nang lang bom de. Non abangke alam abangke, non abangke room dampo mane hedi, ya gari dopik mane hala isi buka bang. Alam abangke non ke room dampo la puna hedi to alam ke lasi. Wa video bang nang bom alam abangke top. Nang bom. Alam abangke non abangke hala netum aroom lo, hala ke netum aroom lo. Labang ali de ha par lasi room kele lasi. Pini a video abangke pachihek lo si a video la mesen like comment pen ante sitame a video ba jirpi jirpo aphan share vek tha lasi to ne room kachidut a video ba thik pen nang lang tu. Alam abangke non ke room kachidut lo, room kele lo yo lasi alam abangke pini a vlogs ke lapen lo a video ba chihek lasi ning oi rino si a video la mesen like comment pen a video ba ning sam te a video ba share pen lapen next video le puthot chetong nang la tate.